Einu sinni var Óli að róla. Hann hataði skóla. Hann vildi ekki læra. Hann vildi bara róla. Óli að róla. Já, Gísli var að róla, róla, já, já, róla. Hann var rólumeistarinn, besti rólari á landinu. Óla, óla, róla, róla. En svo kom Óla betri en hann. Og hann drappað betur en Aron kann. Nú er svo röstu fyrst að förum eitthvað að pengir eins og ekki gert það sem við viljum svo verðum okkar eða stoppa við segja Jú Nei, þú ert ekki betri en ég Að róla það er hæfileiki ekki eitthvað sem þú lærir í skóla svo farið burt farið í galdastyrtu Já, búið